Povu Timor-Leste selebra loron espesiál proklamasaun independénsia ba dala 47. Loron 28 fulan Novembru sai loron espesiál ba povu Timor-Leste tomak hodi selebra loron proklamasaun da independénsia ba dala 47, prezide husi Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Ramos Horta, iha munisípiu Manatuto, segunda-feira semana ne'e. Prezidente Repúblika iha nia diskursu hateten Timor-Leste nia ariin maka demokrasia. Tanba ita hakarak duni rai ida-ne'e nia ai-riin maka demokrasia. Demokrasia ho lei, demokrasia ho justisa. Ita-nia podér soberanu haat. Ida maka Prezidente da Repúblika, Governu, Parlamentu, ida maka podér judisiál. Grupu Isar da Bandeira Nasionál, kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, F-FDTL, no estudante sekundáriu sira husi munisípiu Dili, Baucau no Manatuto. Grupu vokál ka koru husi estudante Santo António, munisípiu Manatuto. Iha serimónia ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó kondekorasaun mós ba veteranus Timor-Leste, hamutuk na'in 22 no estranjeiru na'in haat. Tuir artigu 11 Konstitusionál RDTL, katak rekoñese no apresia povu maubere nia rezisténsia mundu tomak hasoru dominasaun estranjeiru no kontribuisaun husi ema ne'ebé luta ba independénsia nasionál. Reportajen Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.